Hot day? Give me your hand. Say good morning mga kainday. Andito na kami nakababa galing sa bukid. Give me your hand. Handshake. Thank you so much. Si mga kainday, gusto niya makipaglaro. Handshake. Shake hands. Shake hands. Shake hands. Thank you. Sit down. Sit, Baniko, sit. Boss no. Boss no. Boss no. Very good. Muka. Muka. Mga kainday foggy dito ngayon. Mga kainday foggy. O si foggy. Mga kainday foggy. Muka. Handshake. Shake.